Oye, abuela me enseñó que para limpiar las entrañas, para que no te pique las arañas, el cuerpo se baña con jarabe de caña. Así se arregla todo lo que se daña. Con un poco de bomba también salgo vacunado contra el comején, alimentado con panabén. ¡Vengo fuerte! Hola, ¿tudo bien? Como você está? Pode odiar quem não tem o que falar. O seu cérebro é do tamanho de uma minhoca. E pra falar de mim, lave a boca. Hoje com a Taco Bells voando longe, eu só paro para comer meu sanduíche. Eu forrando barreiras, eu não vou seguir. A aposta é segura, você vai ver. No fala. Laura, Junao, Pablo, Elías, Asier, Claudia, Carla, Ibai, Jimmy, Sergio y aquí Chato. Ha sido un placer estar por aquí y seguimos con la fiesta.